nanglitum songthong mate KFA, KNYC lapen KYA asong ahin pen nanglitum aphan kero piparpiklo. Ahoklo, Karbi Anglong along ke issues amukha pu ke, burning issues pu ke dopiklo. PGR, VGR pen chenglok, akaprek kaprek lapuson adu-ikpiklo. Laso angbong setame non la bill kelongle mate payment kepipe ta isi kethedung alamlo. Athe nanglitum chinipo, Karbi Anglong Autonomous Council pen non nangcharidetlo pu pen ke, BJP nangcharidetlo pu pen ke, alanglitum pachethanglo, sabka saath, sabka vikas pusonsi alanglitum pachethanglo. Mo setame non ilitum mate Karbi Anglong arat kopilo ketheklong ke, keplang atumsi vikas chok, kedukdet, keboidet, inglong aso atum ke non puta alanglitum abangke avinas asonsi manroklo. Lasi ahoklo, Karbi Anglong along abangke issues pu ke dopik, lapen song lapu ta dopik, anuttin kaningje kangtung lapuson adolo. Setame Karbi Anglong Autonomous Council kopi koson menone alanglitum aphan akeng ari rakrai lapusonsi man-ikdetlo, mate rat ahongjai along van ahedetlo. Bonsetame nelitum abangke chechak dorlo, choklo, labangso jutang abangke pu matha pensi pini nanglitum athengno vang nangkoklo. Nanglitum chini tahailo, Karbi Anglong along abangke aningkanvang ta first half, second half lapuson nangkelo do. Non 2024 setame first half apharman ke 200 crore nangle-etlo, labangke June 24 achiklo lo, lason thakthaksi second half mate lake final bill lo, October 4 achiklo nangle-etlo. Bonsetame non nelitum thekdam longji, rong atok ano ta hadak ke badu aphan kipipon lapuson avelang. Kipipon do tahai mene, komane keplang kephi pen chenglok, komane Jain Agarwal atum aphan. Meme Karbi atum aphan ke, ke-ongdung atum aphan 90% arat atum aphan pini arni anta ilitum kipipon theklongledetlo. Sai jokje non lahai contractor atum kopilo keman nang ke, asomar atum aphan school fees kipiji aphan ave, tuition fees kipiji aphan ave, lapu-an chot kali, keso kachelangji aphan, dawai daru kachinam aphan ta ave-ikdetlo. Sai jokje la pharo pho suri isivet setame komane politician mate rat chari asong japo alongsi alanglitum petebok nangkoklo. Lapu-an angdenglo, lapu-an chot kali. Karbi Anglong ke economy ahin langdam pulo tangte 70% ke contractor atum ahin pensi economy ke latum abang kaiketa nangpabatbomlo. Non nelitum langdam sinang, Karbi Han Bojar punon nimarli atum setame hadak along customer ing-arveng asonsi thekdam longlo. Kopi pulo ma, hadak along abangke bill lapuson pi-edet ajoinesi Han Bojar punon akaprek kaprek hithi kulat ta ing-arveng asonsi ilitum thekponlo. Lasi ladak along abangke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council, CEM kehai pen karju kangtung abangke 400 crores a-bill konatsi dam-iklaplo. Komatsi chopanglimdetlo, komat aridengsi damlaplo, komat roja maharaja aridengsi damlaplo. Labangso aputhak abangke Tuliram akehai setame Karbi Anglong angkangpi, Karbi Anglong arat aphan tha media ahin pen punon rat ahongjai along alangli lamvoi chipivek nangji, jongsi chipipiklo pu tangte nelitum matha nangkokpo je labangso sorkar ke lake rat apharman kali. Alanglitum jongjung apharman, jongjung kachingthur kachelangji donrap asorkar pusi nelitum pu nangkokpo lapen lason angdeng nanglerok. Jongsi prapjin pen rat ahongjai along alanglitum kup 4 crore lake angtheklo, lake Hill Areas Department pen kevang alo-iklo. Lasi la 400 crore konatsi kapanglimlap ma, konatsi pidamlap ma, mate non election, Bihali election along tong vardamlap ma, labangso angthek abang alanglitum chepaklang-ik nangpo. Jongsi chepaklangkle, prapjin chepaklang-iklo tangte rat setame lapuson asorkar pen ingsai-ik nangpo lapen kevangjilang assembly election along abangke rat atum setame lapuson asorkar ne rong palutledet si melo pusi neli ahin pen rong asor atum aphan choningri kangtung. Te monit atum nonke kerengji aphan sungpik hangchanglo. Pi apotsi sungpiklo pulote economic lasonsi kepadownlo council atum. Alangtum pensi nonke kosonlo pu ho. Monit atum alangtum aphi dunkhri atum aphansi nonke rengchot nangpo. Ba rengchotlo. Neli kaningje kangtung abang le kangtunglo, personally kejongpo kali. Seta lake Karbi Anglong arat do-an seme chinilo. Je BJP, specially BJP council along nangnelo pu pen ke nangli son ilitum, ilitum ason son chongdapdun atum dei. Contract aso asa chiklamdun atum ke rengdun thai bidalo. Neli isi department office damlo, government office along. Hala dak sitame inut officer si lasonsi neli aphan thakdunlo. Je, Timung Sangho nelitum nonke lu office abangke lu do nangpathu chonchotlo pusi pu. Ko-ansi kenangji lang ma. Itum ke office abangke sai suhi nangmaripo. Suhi ma nangmari tanglo jo ketanglo pulote account jat pangti ludo si pathu cholo pusi pu. Aphrang phrang government ahut ke self help group aphan aso asa akam kepekdun. Mane, organize monit atum aphan, rong aso aphan isi hini akam pekdun. Mane, group ne rang pohor atum aphan kam manage pidun. Mane asonsi, thakrai, sap sap so thakrai pen semi nelitum kam pipo. Bang poisa nangchen lote, aning arong nangchepipo, nimarli atum sarpimar atum a-group vangpo, sar nangjun dekangpo, nangjun dekang atum office dumi-o sita. Non asorkar het ke, nelitum ke, ludu kepathu anapar nelitum office along chet nelitum ke klem un-e pusi pu. Amatsi neli bang arjulok pipo la sar ason ke pu amatsi 90% a-works ke, specially PWD along 90% a-works ke inutvet monit si klemdet pusi nangtha. Tangte laso ateng bede lake pamoi atum Tuliram Ronghang pen isi mandetlo. Hemtun isi, department bai hemtun isi isi contract klemchot ko ateng nako. Kelemtang 2022 lapen pining het nangtum, witness doji, CEM sir, PWD engineer an dohon kehang ahut. Di, Joysing Doloi along kehang ahut je, kam ke, kam mesen nangji, payment piji pu alam alang chechak. Sita 2022 aningkan pen alangli ke chechak pining tame chechak le thotlo, ta PWD apoi, PWD ke payment longle mejok ta. Payment long ke inut banghini chot. Alangtum chechini mate, mo pen pu bang ajian atum, di, mane hala, pu ha glass corner atum, atum si payment longchot. Karbi Anglong along poisa nangkelele kali. Isi manghumeme ke lalo ho, 2019 and 20 asi, financial year aningkan ahut. 736 crore. Specially Karbi Anglong aphan tangka nangkele. La-an tangka nangle pote Karbi Anglong ke monit atum chingthur pikpik nangji pulo lapen kam cheklam same payment longle pu ningje athai bidani pulo. Seta pini council atum aphan specially non ke, single window cholo apot, akehai Doctor Tuliram Ronghang arjuno kokpo. Karbi arat nangli rat pini pi pusi duk arelo. Lapen Karbi Anglong la-an atangka nangkele, konatsi nangli palut ponlaplo. Pini ili EM aphan cheput hai ave, MLA aphan cheput hai ave, MP aphan cheput hai ave. Pini Karbi Anglong apuru ke single window apotsi, single window ahin phuk ma lobote CEM aphan cholo. Apotsi neli ahin pen CEM aphan karju kangtung lapen alangli pen kachini kangtung ke Karbi Anglong atangka kuti kuti nangkele nangli kopisi klemlo pusi neli kachini kangtung. Ongdung atum ningjelo development olo. Development ke tovar bonai chole development kali. Hem kim chole development kali. Nangli rat jongsi rengre pote mo laso tovar ingram tame. Nangli rat jongsi monit helat, nangli rat jongsi halaso atovar helat un-edetlo pote halaso tovar ke moring sangji. Lasi development nangli jong klem pote rat ke nangji aphan nangli atovar sikvitha. Pini ongdung organization atum lapen pini, ongdung, pulopi ho, political party atum, opposition party atum. Mane thebang si klem keningjelo pote hem kangsam kebeng. Ther phun nangji. Lasi alangli kipu ke aphrang phrang ke ASDC akai ke chipu, chirui tim, chirui dam nangnelo pusi pupu. Seta pini ke Karbi Anglong halaso ko-an si keheno ma la-an so si Karbi Anglong heno lang. Lasi kechopanglim lapen hemtun isi chodet lapen perer si chodet asorkar abangke ingkir iknon pusi neli ke tung. Karbi Anglong abang economic crisis lapuson si dokoklo. Aphrang ke council along ilitum theklongji. Contractor atum ta kedam abang dopik lapen haladak athengno malom council adonri athengno ta hotel lapuson do. Non hadak along ta customer lapuson avidetlo lapen council atum hadak contractor puno, rat aso puno kedam ing-arveng lapuson si theklong. Athema alanglitum seletlo. Ilitum thekdun longlo. Ajahak atum abangke lahai bill aphan kachehelat, alanglitum sandal ari dakrang dakrang lapuson amanlo. Lapu-an chot kali, alanglitum, hala, pilo pupo, sandal ana konlap asonsi manlo jo. La anang dengsi nanglelo. Lasi nelitum ahin abangke kachiningriji mate kipuji abangke Tuliram Ronghang akehai aphan abangke je prapjin pen pending bill ason abangke Karbi do-an atum mane clear lap nangpo. Ladak party pu alam nanglelo, BJP atum mane pinangpo, Congress atum mane pino, komane APHLC atum mane jongsi contract kechoklem do, halatum mane pilap nangpo. Muthe akur abangsi lang nangpo. Jain Agarwal kalidet nangpo, komane a-Teron tho, komane a-Timung tho, kopine tang, Rongpi tang, halatum aphan pu tang, akur lo pu tang, la Karbi kur phop lo tangte, pilap nangpo pusi, nelitum ahin pen ke, alangliphan kachiningri pado ponlo labangso pherangke amei pen. Lapen rat atum setame, alangli ta rat apharman si, la public representative lo mate, rat apharman si karjaplo apot, lasi rat akesung abangke alangli abang prapjin pen kapajokji aphansi bor-i nangpo. Jongsi pajokje lo tangte ilitum matha nangkokpo, labangso sorkar ke Sabka Saath Sabka Vikas kali, labangso sorkar abangke alanglitum a-slogan mate a-motto abangke pilo pupo, for the family, by the family. Asorkar pusi nelitum abangke hok nangkokpo. Jongsi prapjin pen bill pipe, lapen prapjin pen labangso 400 crore atangka konanasi chopanglim lap ma. Mate konana election along tong divert ilap ma, mate konana po Maharaja, Maharaja arideng si so tangka kedam lap ma, labangso angthek abang Tuliram akehai rat ahongjai along chepaklang ikpo pusi nelitum ahin pen ningthelo. Jong idakji mane ke 90% ke inutvet si klem ikdetpo. Oke, thang nang, nang jong kaningje. PWD along 90% works, 90% ke la ladak si klemdetlo ke lake. Neli nangthanlo laso pusi abangke nanglitum lapen rat chini. Koso construction si PWD akam, komat construction si PWD akam aklem lake. Nanglitum paper along pu blindly isi personal construction pule nanglitum chot rat chinipo lake. PWD along ke. Komat construction si keklem lake rat chinipo. Lapen neli pu angtum ngalalo ho. Non hala kedamtang chuning me-ok, chuning isi ne CM, Doctor CM Tuliram Ronghang amethang Facebook page along si laso apot ketok do ho, je aban, liabilities do-an aphan clear lapu isi ahut isi Facebook page along chetok do. Nangtum support theklongle, theklongle seme neli purhidun lapen ongdung atum bang pharo ko-an amonit atum ke aktom kachoro aktom pusi alam thu lam dokdak tok laplo. Aktom kerodun. Amatsi halaso ta neli pulo. Un akam ade tok tame sitame un-e akam ke tok nangne. Ene thupu film le trailer pi ason he. A trailer pi kepalang mesen chot ke heno. Halaso mene neli pulo department, isi department si 100 crores si liabilities dolang, specially, PHE along ason. PHE along ason department along ke hadak ke 100 crores si ale, liabilities dolang pulo tangte nangli, suri isi, pulo, hajar isi le, la hajar isi crore le nangli liabilities atangka van seme Karbi Anglong ke jutdun-elang. Lasi, jongsi un jimdong de nahan nangphan nangliphan choro memelo sita, kali di pulote lake post thap nangde pusi neli pu. Amatsi ansi neli check lo laso apot ta remove thudet. Je, kala Karbi Anglong aphan isi birta keme liabilities aban do-an clear lapu pu laso kache post apot, halaso alangli page along che remove det. Lasi neli pu kepu vangtung lalo. Rat aso aphan nangchongthuri ne nangke. Nangli lam dok, nangli lam thu pen, nangli lapu adai phopho pen ke rat aso aphan chongthuri non. Mo pen lapu, mo pen latum la paklanglo laso 400 crores apot konanasi padam ma, lapen kopisi klem-i ma laso apot a details mate pachini iknon, non valo. Diversion dolo. Non lapu-ne puseme, non, for example, says like, non alangtum, KC a team pen, Karbi Anglong team pen non ke election aphan ber ke campaign ko-an a group group dam la nanglitum theklong lake. Lasi lahai do-an pen ke lake isi pulo pe ho, isi, mismanagement pupo lapen, pulo ho, misuse of the public fund. In short, corruption mo. Lasi, neli chetheklonglo pu pen, non ke, kosonlo pipi ho. Apo jongsi henodaklo pulote, halaso ahemtun aphan ke, ahemtun masi pupo, tumung hem masi pupo di. Apotsi non, inut a corruption ajoine pen, inut, misleading pon, inut, misuse pon ajoine pen non ke a-party pen masi nonke jongnam nangkokpo. Apotsi neli puji ke lalo. Aphrang Congress ahut ko-ansi crisis ma nonke lapen triple ba lapen phan phli nang crisis sulo monit atum. Aphrang ke son ho, monit atum contract jongsi klemlo pulote, contract jongsi work order si longlo pulote, nangli jongtu la financer atum ta ne nangpinpo pu, financer pidun kachithi. Non BJP government ke nangli work order le chepaklang ham sitame contract pulote businessman atum ta lapen financer na pherese. Kopi department lo pusi non job rai. Lasi lake isi failure lo BJP atum si pu nangkokpo. Lasi jongsi nelitum nangkipu pen jongsi chelar thek pulote chelar mesenglo. Ako jongsi chelarle pulote lam sose si rat atum aning pungbompo lalo. Ong pen nangli angbong along pen bill kelongle atum si ong mana. Ketang aplang a-family atum si bill kelong lapen ke jail bhok mane a kene lason adhar thai atum si kelong mana. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen kaningje do je karju ahut alangli reply kipi lalo je akam tangte pinpin si ong mana. Masi bill vang pite kata si. Akam tangte pin ko si bill kelongpo. Si alangli hit pen kaningje do so than nangli hit pen. Alangli laso aputhak abangke akam tangte pinlang pu pensi bill longledet pu. Lasi konatsi tangte ma, la do-an ave an a-Karbi contractor atum tong tangte laplo ma? Hala J N Agarwal tong alanglitum tong complete chotlo ma? Labang arju nangkokpo. Only Karbi atum si kam patangtedetlo ma? Non tribal atum kam patang laplo ma? Labang arju nangkok. Lapen Karbi Anglong aphan ke aningkanvang ta HAD department mate Hill Areas Department pen ke annual budget SOPD pu pen ke annual budget pen nanglo-ikbomlo. Akuti kuti a-crore ta nanglobomlo. Setame pi-un-edet athe abangke mo pen hejok na pulo, pu Timung kehai abang setame Karbi Anglong ke financial mismanagement dokok apotlo. Pining asengkan mate pining dihin aningkan aphan pipedetpo, pachuning a-liabilities lapuson kipipe dopiklo jo. Apor ateng pen piponpedet. Konane atangka nane rong aje along divert-idet, konane kijuidam divert-idet, lapusonsi nangmandetlo amat inut abahini atum renglo mene isa ke-ongdung. Rat aso abangke pini nangkethipo dokdok lapusonsi nangmanlo. Pu parlam lo Karbi Anglong ke non economic crisis thepik anlo lapen lapuson liabilities le do-ikbomlo putangte Karbi Anglong Autonomous Council ma setame arnisi ke bankrupt detji pusi neli ahin pen ke pudam kangtu. Ong pen nangli pu alam lo, work kam tangte ko pen pidet pu di. Laso apot ke hala ilitum nangtum nan setame arjulonglo chinipo. Hapjan to Rongplimplam atovar. Lake ketang abang le full ke kolai kalilo lake nangtum an chinilo. Hapjan to Rongplimplam atovar juntu la bypass sedam paluchok atovar ke hopta isi angbong pensi completion report pidet pen bill oledet hopta isi 17 kilometer 1 week angbong tangji ma tangne ma lake nangtum chinilo. Lasi CEM laso reply kipi je juntu la kam ketangte pin aphansi pipedetlo, lapen tang kam ketang aphansi picholo kam ketang aphan pi-un-edetlo pu. Lapen tut, lapen aban ban hala ningkan kep aphrang akam ketang tangte langnangdetlo si ningje ke di. Birla nangtum inut je, Birla jan ne si hundam lote, hala nelitum rong atovar, PWD lo ke 2023, 22, 23 si klem tanglaplo, pini arnan pi menongle. Aban ilo lake ningkan hini kethom aphrang. Contractor hadak neli chinilo, financer hadak neli chinilo, komatsi klem hadak la neli chinilo. Ketang-et nonke gari chelat thun ta pini arnan pi menongle. Neli CEM kahem ta la sorry regarding bot, la amonit men pusi hala abangke, juntu keklem abangke ne inut organization apot, nephan nangrap ne, ne rap ne jibon pusi alangli nanghan chokha si nanghan pulo. Nanghangpi ring tha pu regarding ne laso apot alangli statement pidet pen theklongsi alangli han message lolo laso ta ko. Lasi tovar chepekji aphan pu commitment lapen tovar chepekji aphan pu alam ke ningjejedet te pusi neli matha. Bill pilamlo pusi penang an atum kaningje do. Seta non nanglitum kipu abangke contract keklem a-bill masi pipe pusi nanglitum pu. Tangte kopuson pusi nangtum labangso alam ke. Labangso alam aputhak abangke Karbi Anglong Autonomous Council lapen BJP klembang atum aphan amethang mata longle. Alangtum amethang mata kaningri saidelo. Facebook along nelitum theklongbomlo ke. Lapen ground reality chini ingtungduk pulo putangte arnisi bak apor chulai ra netum along nangdunnon, nelitum homosti nangpon-ikpo. Nana homosti mangjapon-ikpo, naso homosti ma longle, lapuson nangpaklang-ikpo. Bill kelongle pu abangke ilong longni homosti pulo, Karbi Anglong 26 homosti abangsi longle-englo. Lahei ko mane Congress atum le longle chot, mane individual atum le longle pulo. Even BJP atum amat setame ke-ongdung atum abangke longle lapusonsi dolo. Lapu-an chot kali, ajahak atum me rong aso atum abangke party workers atum abangke sarpimar a-group atum along, self help group alongsi alanglitum me keram pen kam keklem. Setame non abangke bill abangke pipedetlo, alanglitum ahem ke non abangke kachijor nai puson angdengsi dolo. Ajahak atum abangke amethang gari motor kachijor nane bondhok chipidet lapuson adu-iklo. La nangdenglo jo, la nangkele. Seta ladak theklongji athek atum abangke akam tangpa meme atumsi bill olaidet atum dolo laso thang. Lasi la CM pulo akam tangte ajoinesi bill pipedetlo pusi alang ahin pen ke, verify pusi. Mo pen nelitum kul. Akam tangte pipedetlo atum dolang ta bill longlo. Mo pen nelitum kul mati. Hemtun isi contractor lapen hem courier isi chelang vongvong abangsi payment longdun chotpo. Mo pen nelitum te Teron song ningjelo. Je Karbi Anglong along non ke kerengdun ke courier lapen rong isi lapen kalite alangtum chephuklok atum cholo. Lapen ke ako rengji ke mane a-Jain, mane Glass Corner, mane a-Sri Mongol, mane a-Dubey, mane a-Nath, latumsi reng cholo. Specially contractor la 2 lakh, 3 lakh choklem non a-contractor atum non ke aphrang ove ke lon ke rengdunsi rengdundetlo. Non laso dobom a-sorkar athengno ke.